เป็นระดับนิลิล่องนิลิตุมแฮมล่องนะนางกาฮุมรีนิวซาบางฟูตุมตัวอานาพันสุตามีนิลิเห็นกันการดอมไปเจอแล้วการดอมที่นี่ลานางกาฮุมรีนิลิพันนางกาจูลาinternational award ko pangsi ke long puthak nilitum ladak ke organize la ke the pride of tribe pu la so pense ke organize lo ada la pen Dubai long nilitum halada ke dam bangfu bangpi atum an sitame nilitum apan nang ke treat mane me pick an ningarong pick an la pen nilitum dak dam rapsar atum at si an sitame mi phun dam phun ben wang lo la pen haladak isi mo pen nili dengje bom lo asi isi akime haladak Dubai long nili ke tek dam long mane hadak mane isi me pick la son mane akeno la makam ke la Dubai bang area tum an sitame la akeno ke la tum la son new salong sitame si paklang kle mane la tum akime pan la son ko son sa akime pan ma la son si la tum ta si paklang klang mane haladak inut loke la tum inut bahini ka cingki he la so ka cingki la tum nang ke than ni tum ke la son pini akama keno polote ni tum bang ke la son la an akeno ke si paklang kle si ke ong sita pir thelong ke la ke me keno ke dolo he po ai physics aki hinu ta bang je paklang lo ta hai sitami benang an ke la tum ka che op du la poson si alang tum mane alang tum jirpi long tum jirpi long sitami ada kacing ki pen he la poson la pen isi bang ke la tum horon mari re gari tahdi horon mari re la driver tum si mane muni da tum dam po hin helat pit lo tangte la tum amasi gari pasang po mane jing thur dam ji ola poson ni non ilitum India long bang isi ni dolang la ke mo je than chimum lo teme po he la horon kamari driver atum si ekdom mari po pakat adat titi ola poson tha la sonda dokok sita mane buji bom po itum ta je than chimum lo te lalo la pen nili hala dak penang an karbi traditional paklang dam long lo ni ngarong pik lo la so arlo so room arlo nilitum ket item anili paklang dam long lo pinso lo so address tame paklang lo pinso address bangke nili long sang long klar nang don sang long klar sia lang che paklang lo alo so address bangke hadak alo so tum akilo alo so tum ta foreign la country alo so tum nang che paklang don lo la pen nili nije mata che paklang don lo haladak cepaklang don lo la si ningarong pik lo hadak cepaklang pen alang tumta aningarong pik lo dang cepaklang don la so cepaklang ji la so ka cepaklang abang ke alang sarlong klar si la youtube long paklang klang mo thek long ta hai po he halata la puson lo nilitum haladak la pen ladak nilitum dam rapsara tum phan an sitame la ningkang sampen alang tum phanta mane evartason lote volunteer hisap sitame kaduka ve phang sitame halatum pajir lo la tribe patum asap sap la non nili phan nangki piason sitame volunteer hisap sitame nangki donatum phan an sita pajir lo la an lo ining kang sam alang li tuma phan sita ning sam pik lo la si ladak phulonia hawar manakar biang longarat non nang litum phan kaduka ve phan ta juro re un e pinia son nang litum je la son nang humri jima po nili phan la son nang ka humri nili jema town e sita juro pak pik lo nang litum phan ta pen non kaduka ve ke the ki ding atum phan ta juro re un e lo hela tum sita mane nang ke cha pon si nang paklang pon si ni dak Charlie dun pen Charlie dun pen alang tu malong pen sita Charlie pon la pen je tham si mum long pen sinilital asap sowe sita me ang song aludun long lo pot ke thike ding atum do anapan ma somar sarpi sarpu ke do anapan sita me
nilihin pen sitame arana mahir jume padonang la pen nili sitame ho ko an pen 2000 ningkan pen hala sohot bangke ASDC ani kana hot pen sitame ko an ne radatum ke claim ke dam ne ke thek don long ke cepat du ke thek don long hemasor nili hemasor MLA sar alangli ke cepat du alangli ke cepat duk pen nang ke than pon li hemasor pen non pu an setame jatta nang pu pe nang than pon bom ajata kam le claim setame alangli jatta ni li khana hin kha ke alangli jat akam sename kopi ma ke nang jia son an ke ki me kam lo pulote emele sar na hokpan setame ni li phan mane nang pak claim long aposi nili tala po an ang song gidun long lo la pen nili hem osomara tum an setame nili bangke kisumana alama kam ke nili somara tum long se kachwar judun tutu la si la so kachwar judun pen setame thek am setame somara tum ta nang ti kai lo hala ke thek seta ni somar lo hema solo la pen rat atum setame jibojai bo rat atum seta penang an ji kai long alo sopi maratum anta penang an nilitum ji kai long nang an nilipan la mohila tum an setame